Chaîne Libre des Comores. Nane zembawa hama ko usifanya hazi pvadzima, TJ Live, Ama Media, nane zasaya. Usiku wa leo unu ngaridjihundrao hunu Moroni, ili rimonisheni ezashelewa harumwa omdji wa ezi. Na ndo ngombe yanu andjile yani ha baina yahe wandru wafanyao hazi hunu Shindoni, nana le jaish, hudja e police municipale, ili, amdoka mutadjani mrongo mbapvi? Ok. Ili rimonisheni ya ukana zinu hadhari kao, zika zitrilwa ndziani rangu emifumo rakaniyo ya ukaya wandru wakazao ezindru zahao ho mabareni, wandru wahuzao ezindru zahao mabareni harumwa omdji wa ezi, nge ladhimu yo warohe. Sha ndo ukaya ezashelewa hindri, ezashelewa ndo ukana ngaresheleao emifumo ralani yo hudja. Ndo hiba sha ritsifanye hazi. Iyo nde ntsi ya zale lirilelao. Ngwandzo rike mabwidzi hama ndao. Namnadje? Ritsidofanya hazi. Unu ndiho ritapalao. Harimwa ze ntsi pia ze biashara ngizo mo ndziani. Sha le jaishi ne madhwamana wahe la mairie surtout waonesa ukana hena mndru udjo kandza huzo ndziani hunu nge ladhimu atsahe autorisation. Ko la mairie yewo utsaha autorisation. Nga wendji wa watsaha autorisation. O wendji walio vwolo vwolo wangu wana autorisation. Ngwatsongo dja warenge mapesa hatru, waridweka wentswa pvili wadja waridunga mbio. Le shawiri hindru, le shawiri hindri? Le shawiri rike nkonyo ntse mari wane ne mabwana wanu. Ele shawiri. Wono kana le shawiri ndo kamwime mwana umwele mwana. Le shawiri rime riwane mana kona uparo bona. Nde malezi ya Komori lelwao. Ngwadjuwa uka inu ntsi ntse karitsi wandru waume. Ngasi warahufa. Yapvo haini usiku osorti makufuru. Wana nuho wahuzao Shindoni ngodjuwambia hindri? Wanama wahuzao Shindoni. Tsidjuwambia, ritsanganyihe pvwadzima, rike nkonyo ndzima, riwane ndasi ne mafudjari yanu. Mwanama, esheleo kana pvanu wandru waka watolwa hunu, harumwa pvo mwezi wa tumu pvala idja wakati wa redjei. Bayi pvo mwezi wa tumu, wadja warenge wandru ze mali, wandru walipvize droit zahao, wakauhaye, ye ntswa raru, wadje wadungu wandru mbio, emana risari watiniye mapesa. Ok. Zone zenu ngoza. Ngarudjokana wo mdji wa ezi kotsudjenda ngona madhwamana nane emera. Emera waho mdji wa ezi, kamdjo mwambia hindri harumwa ya emera waho mdji wa ezi, ngarimwambia ukana, ye hazi yahe, tsi ndo Shindoni hunu bahi. Nde malezi yahe ntsi, nde malezi yahe kapitali, nde ze ndjema zo kapitali zikauhe zike ndjema. Bayi kapitali, kaizi kapitali, ngiyo kangala madjaya, ngenu konayi. Bahi ye mera nalekeze kapitali, eka kweli ye mera. Sha tsi djado risasanya, si randzo ritapale rihundre mbayi ndulile. Emana ngwarengao ze mali zahatru, za daula, ze walela, warirantsi risaiha, ngwandzo rike mabwidzi hama ndao, walo mabwidzi. Marahaba mendji, ngamwona we tension, e tension ilo ne marahia, holiho, ndaila namna ikao, wakozao. Yenu mabwi, walela wantsi, ma criminel. Marahaba mendji holiho nde opinion ngamwonao kawe marahia. Ngwaona usiu holiho nde ziwahundrao. Wadjuha pvo tasi, wadja wakaze zindru zahao, wadja wahundru watsambaziwa ne madhwamana wahe la mairie, hudja e madhwamana wahe hifadhwi. Sha izo ridjwambia. Eba ndehe linu hata ndi. Almuradi ngariwangaliao ka ngaridjohundra marahia pvanu wadjo udjitamka, ngamwonao hele mashababi wakaufanya hazi Shindoni wakantsi. Wandru wala wenyi wana maguruweti, wenyi wana mavuli, wenyi wana hazi hazi wakauwafanya, wadja ngwahezao ledji. Ribakisha bahi, babu hahutsaha, ridjuwe za bari ndrigo nga mdjizo wa Komori, huka, usalama rutsaha, zikalite zo 12, ritsahe gendarmerie, ritsahe préfecture, ritsahe la mairie, wala kashinda waridjulia shwara, watiyari, ritaabihe, rihibe, rifanye n'importe quoi, ne ritsifanye hazi usiku wa leo huka police municipale, wadja rihimilia, ne gendarmerie, ne escadron, ne PGN, usiku wa leo tawarenge baadhwi za wanadamu ikao, rakoda yi haki yatru leo ridjihundru pareni, ngaritrene uka ritsufanya hazi. Mwananyasi samahani, holiho nde za mhundrani zinu, ngarudjo ukana pvanu, iko bidi ko mfumo wapvira ula, holiho nde za information rilo nizo, ike mdja mtolwa. Sha riwaswili madhwamana wahe la mairie waonesa ya ukaya raha. Ye harumwa ezidjiro zinu pia, mparisa mahadisi ya hanyu ne la mairie, emwelewana, ngamdjalewana, ehe, yo pvahanu rawaswili pvanu apvaha, ngamwona ule shawiri ukana hindri. Ewa, marahaba kwezi, ndo huka ezi hadisi zini, amziredjezo, huka mwananyasi pvani, tsiwahi tsimwaleze, mbapvi nako mwaleze. Ihadisi ini rimbilwa yo ne municipal, police municipale. Rimbilwa kana à partir ye lundi idjao katsaha wariwono pareni rifanye hazi. Riroha kungumanyo la Volovolo, rendo gendarmerie rionana na Lukmani, komanda Lukmani. Rihadisi si naye, arambia kana zindrongo zini ziroha la mairie na préfet, wadja mnika katiba asinye atowe wandru mavareni. Wakati yo ifikira yahe, arambia kana rende raone préfet. Rende rimono préfet wakati ndo wowo. Préfet adji voyage, arenge mahadisi karinika solution. Riroha, rende o la mairie, riono maire, aliyo vavwa kana intérim, rimweleza mahadisi kawarinika solution. Rende tariwambia kana ripropose shwa watsahe mahala mba tsi Kalaweni, huka Kalaweni, wasi tsi mbe wala tsi mbuzi. Rende raenshi Kalaweni, bahari na jua kali na conteneur. Watsahe mahala, ata tsi wa propose ya mi nde mwenye wa propose ya. Enga mwonodje Alliance. Kamwende Alliance mramble, muwaha, pendant 6 mois, 7 mois. Alliance parti la. Alliance, pvala Alliance wenda Itsandraya, ibahari ile. Panda mwani hula au? Wewe. Ah, naam, naam. Tuwaleze namna yo, wandalekeze, wajue, wandarihensi yo, tswenda te pare 6 mois, 7 mois, wahara ye hadisi yo. Vavo leo ribakisha. Rende riono Msaidie, ministre Msaidie, ntsu ya mwando hahe, arambia dje rikaze zindru zahatru. Riroha juzi rilao bironi hahe mde. Rende rimono. Arambia kana ridje rifanye zihazi zahatru be ngudjo hadisi na wandru wao. Leo rilala rishowa leo siku wa lundi, rione police municipale, gendarmerie, PGN, wadja ritowa, haya savani karitsufanya hazi. Est-ce que wani ngwandzo rihibe, ngwandzo rifanye hindri? Leo ridjihundru siku wa mfumo raru wa leo, kakaritsufanya hazi, ridaza rihimi, maluka hatru ya balwa, rikentsi ri. O mwananyasi, ehe, opvahanu mwawasuli pvanu apvaha. Ngamdjo ukana linyu kungumanyo la wandru wafanyao hazi harumwa ezindo rahulambwa ni rahunwa djuho mavareni. Apvaha pvanu rawasuli pvanu efikira mlo nayo hindri? Ewa. Ifikira ndo huka ripviri pia zinzia kadjakiri ntsudjuwe fikira apvasa wananyasi raha karidja hadisi. Ridjo rwaliana hata ripvitse fikira wendru wadji raha karidja kentsi rahadisi. Marahaba. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe zembawa mbali na mbali rifanyao hazi pvadzima. Ngarendeleao na utunda eza shelewa harumwa mdji wa ezi ndo ukana hunu Volovolo, hodjihwa pvo tasi, wandru wakao huza ho mavareni, wende na usekulwa ne madhwamana wahe la mairie, ha msaidizi wahe ele jaishi ha upande wahe gendarmerie. Zinu pia zidja hapvo yakaya e madhwamana waendesa wo mdji wa ezi, rangu ye la mairie, hudje préfecture, wahutadjia wandru waroho ho pareni. Sha, le tarwa moho lilo na wana wa Komori wahuzao harumwa ezindo ho mavareni, tsi ndapvo watolwa, sha ngwahutadjiao wahundre pvahanu wapvehwa. Wahutadjiao wahundre pvahanu wapvehwa. Hapvesheleya pvanu Kalaweni mahalani ikao ndo huhuziwao mshakiki. Leo, opvahanu pvanu, pvaka pvakusudiwa owandru wahuzao mavareni hunu. Sha ndo ukana, wowo waona ya ukana, kwatsi tayari, wende wakentsi pvala, wado huza zindru pvahanu ikao ze conditions humaines kazitsu répondre, hafasiri ya ukana, kwana udjuwa, wende wakentsi harumwa enkangala ya djuwa ila, ike, wadja hundra pvahanu waihantsiwa. Zinu nde zatsongeza leo, zinu nde zatsongeza leo, wadjusa ezitswa, wamba ya ukana nge ladhimu yo wadjuliwa shawiri. Karitsudjuwa, emana ngaruonao hama, wandru wakao huza omavareni hunu ngwahipvendza, mndru ya ungulwa le sutu na subuhi yapvo ye ukana usiu, sha karitsudjuwa eka, wadjo ushinda, watsonesa alama huza. Shefu mdjoro ngwa mbapvi. Ngarendeleao na utunda eza shelewa, ngarendeleao. Inu ngendao direct, inu direct mdzadze. Inu direct, ngarelewao ukana mwanamshe hatru ngawe na usiu, ngarelewao ukana yo tsi nyangu mndru utsudjuha pvo tasa dja ungulilwa le sutu. Sha izo sisi watrangazadji rombeleao, pvaparihani he mashawiri mwafaka, yadjo uka mema baina yahe la mairie ya Moroni, hudja wandru ikao ngwahuzao harumwa ezindo. Namba trongo ini lio wanike isi ndjema. Sendo la fete hadisi. Zaleje, zaleje. Vavo ramorongoa na rongoa mbana Wandzuwani, mana wasi Wandzuwani nde rikao presque nshindoni, wani kawasi Ngazidja. Wonelewa hadisi, auri sa profiter rongoa mbana. Si twambishwa na si torongoa mbana Wandzuwani nde rilio wa matsi Mngazidja. Rakosa ribwa wana mba rendre gendarmerie, yo Mngazidja da jari paravani. Imi pvani rongoa mana no askari tsohenda mana Mngazidja airengwa. Mwana mtukufu raha udja timizi ngutsusamihi uka huzisa, mwana nho pvala harongwa kalima ukao, wananyawo watabiha, ama huwa saswa ukana kana udjuwa. Hwenda ho gendarmerie, yende yafungwa iho na Mngazidja henda yesofungulwa wakati iyo. Ewe unu kana la suala djima hotekeleza suala hama dalila. Harimwa le trongo la pvala. Nisipvendza nitekeleze kamdolo suala hamwa lilo halo mana wasi mana rapu ezunza tu karso pvendza mbana rijori. Oh, mwanama, samahani, samahani. Mana pvanu inu suala yaho wana wa Komori, wafanyao hazi ho mozindoni, ho mabareni, ndo lilo harumwa question. Lintsi suala la mwana Mmwali, mwana Mmaore, mwana Mngazidja, mwana Mndzuwani. Lintsi suala laho wana wa Komori. Mana ngamuamini ya ukana, bayi kwa wendji, kwa wo udjitsaha ndo wananyasi wapvuha harumwa she isiwa sha Ndzuwani, sha pvaha wendo pvuha, wangaliye wahuzao ze reshape, wangaliye wahuzao munu ngotsonda Wangazidja wa Mwali wa Ndzuwani. Yapvo tsidjo handza mwanama ukadre, uonese mahoza yahaho, holiho nde zimundraoni. E mana eke mwana Mndzuwani waye she mfano hadjuwa hiyo gendarmerie hende hadai, yapvo hadai liyo wananya wontsi. E wananyu ho muhuza wo shindoni hunu. Mdjihisi ukana nganyi mamadhulumu harumwa suala inu. Ngodjo wambia ndrongo hindrini, ile dja zinu zitsiredjei mana ngaresheleao. Rika Komori, pvo mwezi wa tumu pvala mtolwa. Baadhwi yahanyu wasiza wo shindoni sha Ikoni. Sha rende wakati apvo mwaredjeziwa baadhwi yahao waredjei hunu shindoni. Tsa zinu, mkaulipva nyushuru. Idja leo, mrudi mwambwa mrohe. Ezo mwadjwambia la mairie ya Moroni leo. Edja zinu zitsiredjei, kaitsoka ngapvo mwelewano parihani hao. Ngodjwambia hindri. Ngaridjo handza mba zike rihadisi na wakizimbeli, watsokamba pvale ndo wa mpesho zitrongo hunu, mana wasi zini pia sikara tsopvendza. Elewa. En fait, trongo ritsaho pvani risipvendza mba zikadze zunza tu mana maduka ya bwala pia, zitrongo pia zi, ngasi normali, mana pia wandru washofe shofe. Be wasi pia riudzo hunu karisipvendza toujours staharaki za ukamba pvale zitaharaki za ukamba ramidze fidjo. Mana karitsaha de fidjo. Mais, era tsopvendza de amani. Ike ripare riudze zunza. Emer Fatahu, ika wonde dhwamana waho mdji wa yezi. Wendeso. E police municipale, wanga mdjo kanu kwatsudjidja nungwa rumwao. Emere message mdjo mbesha ya pvaha hindri. Message. Vas-y, vas-y, vas-y. Message rimpveshe yao, risimpveshe ya message ya ukamba lazimani kamba rimwone tari hadisi na waye, na ka ndrongo idjo fanyishiha, au kaitso fanyishiha be, rimwone tari hadisi na waye, na ka ndrongo ntso fanyishiha. Ora tsopvendza mba rizie pvapvo mana tsi. Ok, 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 ok. Marahaba mendji, mwananyasi. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, TJ Live, Ama Media, nane zembawa za saika usi ufanya hazi pvadzima. Ngarendao na umwonesani ya ukana ye hawa yashelewa harumwa eshindo sha Volovolo, kaitsi nyangu. Ma ngamonao rele jeshi la twaifa na mwendo lo usoni wa upande wa gendarmerie, hudja e police municipale, hawontsi pia watsanganyiha pvanu ili wahundre mashawiri holiho ne zidjiriyo. Samahani. Wazee, sidjuandze chef wahe police municipale ulo pvanu. E chef. Eka nge pvanu, bien sûr. Ha? Ewa, pardon. Mustakim. Mustakim, pardon. Monsieur Mustakim. Salam alaikum. Samahani kwezi. Ala, tsika use kamera. Ah, utsutsaha wazee wahe harumwa ye. Ah, pvanu ngodjo kasi wananyanyu watrangazadji, be kwa baadhwi ya holo, wadjo nezi rwadji. Shekaridja harumwa pvanu wa mada pvanu. Awe akasi udjo la mairie rifanya ze conférence, waeleza ne zidjiriyo. Intervention ifanyishiha, wo tudjibiwa. Kwa mana uyo pvanu, songa be kwa kalimati. Tsina pvaha. Haya. Wangalizi watukufu wahe zembawa mbali na mbali rifanyao hazi, wangalizi watukufu. Mdungao ye mapicha yanu apvasa, randzi ye police municipale, hudja ye gendarmerie, hudja ye police nationale ikao, ngariwonao hama, baadhwi yahao ngwao pvanu. Rikandza rimunisheni ya ukana ye hawa yashelewa harumwa omdji wa yezi leo kaitsi nyangu. Ye hawa yashelewa harumwa ezindo zaho mdji wa yezi rangu eshindo sha dju, hwende shindo sha mbwani kaitsi nyangu. Emana habesheleya, na mwesheleya ukana ye tumu yaho mwaha unu, wandru wakauhuza harumwa ezindo, haswa ndo wakaukaza harumwa ze trottoir, wende wambilwa ya ukana na warohe. Riwaswili wakati wadungwa. Baadhwi yahao wadjuha wasizao harumwa eshindo sha Ikoni. Wende wakaze zindru zahao. Riwaswili wakati Mngu ahipvendza wakautabiha, wadjuha. wende waono e madhwamana wahusuano na masuala hama nda yanu harumwa upande wahe sirikali, wende wawambia ya ukana na mwende mwakaze zindru zahanyu. Wadja wandiso fanya hazi. Sha riwaswili wakati waka ulipviswa nyushuru. Ridja wakati wambwa ukana na mrohe. Omfumo rakanu wa ula ika ubidi ke waroha, ngwadja roha, leo descente ifanyishiha, wadja watolwa. Baadhwi yahao pvanu rizambao, ngapvo walio harumwa emihono yahe hifadhwi djapvo yakaya, baadhwi yahao yaho wananya wanu ngwao pvanu wapvatse mihono, watsahao mashawiri. Izo ridjo hamba ndo ukana, ngaridjo ukana eshilo sha Volovolo ngisho ishashi. Ngaridjo ukana eziwandza zilio harumwa mdji wa yezi ngizo zindji. Iladhimu shawiri liparihanihe wandru wanu wahundre pvahanu wapvehwa. She ikando sho ukaya wandru wanu wadungwa na hunu walipvao nyushuru mbali na mbali, karitsona ya ukana yapvo emasulaha nda yayo, emana emrurumishiho ho mabareni hunu wanu wana wa Komori hawontsi pia. Re Mndzuwani, re Mmwali, re Mngazidja, ba hata Emaore djo mkinisha hu muhundre pvanu ngufanyo hazi. Izo ridjo hamba ndo ukana nge lazimu yo ha haraka ela mairie ya Moroni wahundre mashawiro wandru wanu wahundre pvahanu wapvehwa. Mana ngaridjuwao ya ukana eshindru shinu ngisho ititi. Ngaresheleao si watrangazadji. Ngapvo plan yakahandza ipangwa Volovolo pvanu. Pvafanyiwa dari. Wandru wahuzao mabareni hunu. Ezindru zinu pvafanyiwa beto, waheziwa pvo dju, wabuliwa shindru pvo dju. Sha ye mali indjiyao harumwa eshindru sha Volovolo uyotshe. Idjo fanya ihazi iyo. Sha ndo ukana karitsuelewa za bari, haina usiku, haina usiku, ela mairie, wandjila nao, nao no wandru wahuzao mabareni na hunu, ngaridjuwao ya ukana ye mali indjiyao Volovolo, itsodjo heza étage mbili ndraru, wandru wanu waheziwa, ili ye pare dje azma yarengwa juzi no usuka na masiwa, ike ya uviro wa maraya, ne magari bahi. Sha ndo ukana, eka leo, madhwamana wahe la mairie ya Moroni, wadja ngwalipvisao nyushuru mbali na mbali yaho wana wafanyao hazi shindoni. Entswa pvili, wo wadungu. Entswa raru, wawaredjeza le shawiri tsi ndilo, le shawiri nge lazimu yo. Waparihanihe pvanu, wana wanu wepvehwa, emana yapvo yo dhuluma nde ifanyishihao yapvo. Ngaresheleao emakati rala nayo hudja. Harumwa reportage raifanya, harumwa eshindru sha Mbwani. Harumwa eshindru sha Mbwani. Ngapvo baadhwi yaho wana wanu rawahodji waonesa ya ukana kabla wedja pveshe ultimatum ya ukana warohe. Walipvisiwa 6000 francs. Omfumo wa pvili wadjo wamba ukana namrohe. Iyo dhuluma nde idjiriyo nyi wandru wahe la mairie ya Moroni. Izo radjo hutadjia nge lazimu yo. Haina mndru yarenge ze dhwamana zahe. Haina mndru yafanye hazi yahe heli ya lazimu. Pvatsike dhuluma baina yahe raiya hudja emadhwamana waendesao yentsi inu. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe Ama Media, TJ Live, nane zimbawa za saya, ikao si ufanya hazi. Ngarendao na umwonesani ya ukaya, inu nde hawa yashelewa harumwa mdji wa yezi. Hunu, ngamonao, baadhwi yahao wakaza djapvo yaka baadhwi yahao wapvatse mihono, baadhwi yahao kwatsudjuwa ngwapvirilao handa hupvi. Izo ndizo rakahandza rimwoneseni. Almuradi, nge lazimu yo mera Fatahu nge dingohi, yahundre shawiri lidjoka mwafaka. Mana sisi, ngamdjo ya ukana, ho ukweli, le shawiri tsi la linu. Le shawiri tsi la linu. Le shawiri ndo ukaya, nge lazimu yo pvabuhe pvanu, owandru wanu wapvehwa. Nge lazimu yo pvabuhe pvanu, wandru wanu wehantsiwa. Sheke tumu ya juzi, wadungwa, entswa pvili pvabuha wandru, wawaredjeza, ile shawiri tsi ndilo. Na hunu, warengwao nyushuru zitso ntsasho hena usiku. Izo ndizo rakahandza rimwonesheni ya ukaya, ye hawa kaitsi nyangu, ye hawa ishelwa ndziro. Ba ikao hunu hata pvaha ye madhwamana wahe la mairie, kwatsukubali udjitamka. Mbadje? Nashelewa. Ça va. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe Ama Media, la nouvelle chaîne de Mbeni, TJ Live, nane zimbawa za saya ikao si ufanya hazi pvadzima. Ngamfikiri ya ukana mwelewa. Ngamfikiri ya ukana ngamwelewao eza djiri Volovolo le tasi linu. O upande wa Shishiya na Mamwe, Comores Telecom, wana wakao kaze zindru zahao iho wasampanyiwa. O upande wa Mbwani ndiho mndru aono alama ya wandru ikao wakaza zindru. Sha hunu mndru adjodjuwa helewa ya ukana wanu wao harumwa eshindo, harumwa efrontière yahe shindo. Sha holiho nde ze azma zarengwa ndo ukaya wakahandza pvatsike ye mndru djo kaza hata mba hindru harumwa e trottoir, wakahandza waonese ya ukaya e trottoir inu ya upvira magari. Iyo baadhwi yahatru ngarelewao ya ukana e trottoir ila tsi ya ukaza zindru. Sha eka leo, e mwana mkomori ngwendjezo. Eka leo, e maraiya ngwendjezao. O mhono hazi ngawendjezao. O mdjitsaho ngwendjezao. Hala maesha madziro yarema wana wa Komori. Riwaswili wakati wandru ngwatolwao. Sha nge lazimu wana wanu watsivuriziwa. Mana ngaresheleao e chambre de commerce ya nyumeni inu. E kampanyi yakaufanyishihe makati yayo. wakautsaha watriye wanu rambao ma informel. Yaani nda wanu wa ma marchand ambulant wahe Torenge. Wakahandza wawatriye, ya ukana wadjo wende wavoti. E kampanyi yo ifanyishiha. Wandru wanu wapvaha, e ma informel wanu, wawaziwao ya ukana ngwao mengoni no wandru wafanyao biashara. Bayi kwa hunu e biashara waifanyao ngiyo informel. Sha, ni ladhimu, nyi madhwamana wahe Chambre de Commerce. Ni ladhimu, nyi madhwamana wahe la mairie ya Moroni, mdjo ukana, le shawiri tsi nda linu. Karina udjwa helewa ya ukaya leo e ma informel wanu, wawaziwao ya ukana, kwatsi mabahazazi wa sabuzi. Sha hunu, ngaresheleao juzi, e kampanyi yakaufanyiwa no wandru watrendeya e Chambre de Commerce leo, o wandru wanu wakautilwa pvo hari. Izo ndizo rakandza ya ukana nge ladhimu yo, haina mndru yarenge ze dhwamana zahe. Mwananyasi, assalamu alaikum. Ngamfikiriya ukana we kufanya hazi hunu shidoni sha mhono hama ngawe na taxi. Ye, ya mhono hama hudjwandza uonese mbapvi ya opinion yaho. Izo wadjwambiya wananyasi kao ngwarangaliyao, bahi. Ngwarangaliyao. E message wadjo pveha hindri wewe. Uka sinyangu bo maître Anlwa. Parce que ngodjomba Komori kawatsi hazi wasomao, kwatsi parisa hazi. Wendji walo volovolo wao wauzao, wandru walo na bac. Anlwa, na wo wadjimazao wandru wa kwendzi wandru wasomo kwatsi para hazi. Wadja wasi pareni ngwauzao mba za zundru wadjo waenshi. Amwesa tsina wo wadjiri nyumba. Walipvao ngwana rwashe, ngwana wana wasomesao malikoli, nao maesha yao ndo pare na linu waudze. Apvo, monsieur le maire, hadja alo mfumraru, tsona hadja tuwa pia wandru pia, kawasitana mndru alo pareni. Anlwa, na apvo katsinika wandru hazi mba ngwafanyao, apvo mimi na mono mesa pvapaswa. Sikona damu ngatabihao. Ye madhwamana hila mairie ya Moroni ngaridjo kana wandru wahuzao mabareni hunu izo kweli. Ngapvo wana walona maîtrise, ngapvo walona licence, ngapvo walona master. Wana wao pia watrene hunu ha udjitsaha. Ehe, we message ndo pveshe ma autorité wahe la mairie ya Moroni. Message. Wangu wadjuwao, wangu wadjuwao mba wandru walo yao. Wao pia wao wandru walona meno hazi wadjuwao. Mais bon, udjuwe shikomori. Amba ule Mndzuwani. Ndo hadisi hao. Wewe, zo kweli, bêtise. Sha ngaridjo kana wandru wahuzao pareni hunu. Wewe wendji Wandzuwani. Wandzuwani ndo kweli ngwao wendji. Sha wananyanyi wahe masiwa ya saya ngwao. Ridjo handza ripvunguze mbapvi discours hama ndizo. Mana mu Maore, Mngazidja, Mndzuwani mumweliwa wananya. Eka leo ma autorité, voilà. Eka leo ma autorité ngwatsimbiyao kufurwe maraya. Yo tsi fasiri ya ukana, sisi wa Komori wasi, ndo kaudja ridjitwanguwe. Ye lazimu yo mdjuwe. Ye lazimu mdjuwe ya ukana, ezihundrao mwana Mkomori ufanywa hazi harumwa eshindo sha Volovolo, izo ngazihundrao wana wontsi pia. Imana eka leo eranya ya vurule gurweti, edjo zingamanyi hatsinda ya echi, sha nda sontsi pia. Marahaba mendji, holiho nde intervention waifanya. Marahaba. Wangalizi watukufu wahe zembawa mbali na mbali, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores. Ngarendao na umonesani ya ukana ye hawa yashelewa harumwa eshindo sha Volovolo kaitsi nyangu. Ze ndrongoo kazitsi nyangu. Haina mndru mndru nguhisi ya ukana ngena usiu. Rangu ye mataximan. Rangu ye mataximan. Rangu ye maranya. Rangu wakaze maguruweti wadja wasampanyiwa ndawo nayo. Haina mndru ngena usiu. Hapvo yakaya yo tsi nyangu. Eka leo ranya. Hadjo hapvo tasi yendo mba hazini, henda hundru habalilwa omlango ya ukana tsaha mahala huru adje ufanye hazi. Izo nde zashelewa. Sha rika handza rimunisheni ya ukana, ye hawa yashelewa harumwa omdji wa ezi kaitsi nyangu. Nge lazimu yo haina mndru yarenge ze dhwamana zahe. Nge lazimu yo rangu ela mairie ya Moroni, warenge ze dhwamana zahao. E ministère de l'Intérieur, warenge ze dhwamana zahao. E ministère yahe e mndru wa hazi ne biashara warenge ze dhwamana zahao, ko yadjo hamba e Chambre de Commerce, ilazimu warenge ze dhwamana zahao. Mana ngaresheleao, wakati madhwamana watrende e Chambre de Commerce inu wakauvotiwa. E kampanyi yakaufanyishiha ndo ukana nge lazimu yo, e ma informel watrilwe. Ha? Wadju. Yemenye. Ngarendeleao ngamdjo ukana si watrangazadji masala mendji si huzisiwa harumwa ndrongoo hama nda zinu. Sha ndo ukana inu nde ila hawa yayeshelewa zinu nda zila, e maranya wakahambilwa ya ukana ngaridjo wasuli wakati mtolwa. Sha pvanu usikitifu kautsi pvanu. Usikitifu nguwo hapvo yakaya ezi djadje leo, pvatsu shinda uparihaniha shawiri mwafaka harumwa e suala yinu. Ezi djadje leo, e madhwamana wendesao ela mairie ya Moroni, mana ngaridjo ukana ela mairie ya Moroni leo kaitsi dje la mairie ya Moroni ya hale. Ngiyo na wana wasoma, ngiyo na wana watukufu. Eza bari leo, watsuhundra shawiri lidjo ka mwafaka harumwa ye affaire inu. Sha leo watolwa, leo wabuliwa na hunu, haina usiku ngwapvulao malitso ntsashi. Ele shawiri lilo utsililo, almuradi, rikahandza rimunisheni eza shelewa ya ukana. Mba djorogoa. Ngarendeleao. Ngarendeleao na umonesani ya ukaya le jeshi la twaifa na mwando lo usoni ngilo hunu Shidoni. Tsi zindji, ndo uvirilia ze amri zatolwa ne préfecture ya Moroni, hudja ila mairie ya Moroni zistehilwa. Sha ye suala kayitsi pvanu, tsi ndo uka ze amri zinu zistehilwa. Ye suala iliyo, eba hakika, eba hakika, eba hakika, eba hakika, ye solution nda inu. Haina raiya nge ahaku yaonese fikira yahahe. Emaana, emaisha yapandra mlima. Koshi wonehao. Mwandza shonga shukari hatawa. Entsohole kahuiwono haina mdru nguhuzo heli yandzao. Kazitsi nyangu. Baadhwi yaho wana wa Komori ngwadjitapiliyao harumwa emiva yontsi ya muhono hazi. Sha, ezi pvenu hao ndo ukaya haina yendo handza adjitsahe ngutrilwa harumwa ze article 100. Yapvo izo ridjo hamba, emashawiri na parihanihe. Emaana le suala tsi nda linu. Le suala lilo la ukaya, ebe iraiya woyi, wo mwiso wahahe hindri? Iraiya woyi, wo mwiso wahahe hindri? Ndo tsoka ye namna inu, ndo tsobuliwa hena usiku yatsoboha riali. Almuradi, zinu ndizo rakahandza rimonesheni. Ngarisihao mbapvi, ho Shindoni, rimoneseni mbapvi eza zuha, mwelewe ya ukana, ezi hundrao wana wafanyao hazi harumwa ze territoire zaho mdji wa ezi, kazitsi nyangu, sha ndo ukaya rikahandza rimonesheni ya ukaya ye hawa yashelewa Volovolo, alhakikatan, kayitsi nyangu. Izo relewao ndo ukana hunu Shindoni, upande wa Mbwani hama ngapvadjadjiri ndrongoo. Kapvatsi hisi yaho wananyao waliyo hontsini hunu. Kapvatsi hisi. Kapvatsi hisi. Sha relewa ya ukana linu kafa larema wandru wakaza zindru zahao ho mabareni. Linu kafa larema wandru ikao wahuzao ho mabareni. Sha o wandru wahuzao Ngozindoni, yaani Ndomoni, ngwao hama kapvatsi zadjiri. Owakozao ndo walo pvo dju, sha walo barini pvo hari ngwao hama kapvatsi zadjiri. Almuradi, yapvo relwa ukana unu mdjitsaho. Almuradi, izo ritsohelewa ndo ukana wakati rilo nuwo unu ribakisha na mezi mili miraru na hwenda harumwa voti. Eke siasa he madhwamana wendesao entsi inu nda inu yapvo. Wadjidzihina mo. Emaana wo usiu ulona wana wafanyao hazi harumwa ze territoire, kautsushishiha, kautsuvimiha. Wo usiu nguwo mwindji. Wo usiu waho wana wahuzao mo mabareni hunu, nguwo mwindji. Nguwo mwindji. Ngamonao, wadjikalantsiza hama wandru wafwa no wanyao. Kazitsi nyangu. Kazitsi nyangu, eka mndru hadjuwa pvo asubuhi yendo mba hazi nenda undru hongulwa le sutu. Au hatrinwa kufuli. Sadru! Kazitsi nyangu. Omahalani hunu pia huka ukantsi wana wehuza mba hindru. Wasampanyiwa ne la mairie ya Moroni. Sha wo usikitifu ulio pvanu tsi ndizo. Wo usikitifu ulio pvanu ndo ukana wandru wanu haina usiku ngwapvulao mapesa ne la mairie ya Moroni. Ngwawapvao mapesa leo maudu wa wadungu. Kazitsi nyangu. Ndo tsokana ngwadjo uvotiwa eke siasa nda inu. Hey, hey, namrenge telefoni mwipasue sa. Nko upasua. Nko. Ah, mana, kuka do mimi, Antsorenga upasua, utsiswalite mwana ni wafanya nayi. Singa ridjadja hunu ritre baya, ridja hunu rifilme zadji. Basi. Ezi mhundrao ni kasuna ranji, mi hama ndawo, mi ranya hama ndawo. Nindo utsindzwaniye ndrabo, utsindzwaniye ndrabo. Utsina hudhwaniya ndrabo, utsindzwaniye ndrabo. Haki. Amdjo ukana nga, iyo haki, iyo haki. tsi nyangu. Omdru apvo tasi, yadja ungulwa le suku. Kautsirenge idaraja ya la merure mwananyu. Wananyasi, ze ndrongoo kazitsi nyangu, ena mdru ngena usiu, yo haki. Makati ya manda yanu, mtrangazadji ye upvoni wa zindji. Sha ndo ukaya, zinu nde zashelewa harumwa mdji wa ezi. Kapvatsi mdru yabulwa akazamba ndo pareni. Na hunu wandru wanu ngwapvulao malitso ntsashi. Haina usiku la ngwarengwa unyushuru. Sha, ngamdjo ukana pvanu na mezi mili voti tsuwo. Inde siasa. Eke siasa nda inu apvo wadjidzihinde mo. Habibi. Wangalizi watukufu. Ngamonao hele pare iliyo. Hama mfumbili. Zintsi zindji. Wandru wakaudo huza umabareni hunu. Wadungwa. Zinu nde zashelewa harumwa mdji wa ezi. Zinu nde zashelewa harumwa mdji wa ezi. Haina mdru yakaukaza mba ndo pareni ye huza hasampanyiwa. Sha ye masala ridjuzisa uhena usiku. Ezi djadje leo, wandru wanu kauhena mdru pvanu ngulipvo nyushuru. Sha enge, ela meri wamba ngwawatowa wo kwatsaha. Ebe mashawiri yahe zidjiro zinu hindri. Mashawiri yahe zidjiro zinu hindri. Ndo tsokana leo wabulwa wakaze maudu wadje wadungwa. Ngamfikiria ukana yayo tsi nde mashawiri. Ngamfikiria ukana yayo tsi nde mashawiri. Le shawiri ngilo la ukaya pvabuhe namna wandru wanu waunde pvahanu wapvehwa. Ngarudjuwao ya ukana eshindo shinu wisho, eka watsohudja wahundru namna wanyongowe beto yahe shindo sha Volovolo, wakaza dari mbili ndraru emalindja o Volovolo, wana wanu wadjondjia pia. Sha ndo ukana karina udjuwa undjia harumwa swarafa za ndani zahe la mairie ya Moroni, sha ndo ukana ila mairie wao, mdru nguono hama kwatsuhandza ze ndrongoo zinu zirohe. Kwatsuhandza. Na ritsorengwa mfano waho pvo Kalaweni. Eka Ikalaweni uyo itsoenda iundwa, ilekeziwa, ifanyiwa. Ngamdjuwa ukana wana wanu ngwadjo henda. Sha eka leo, ndo urengo wana wanu riwapvehe pvo Kalaweni. Ngamdjuwa ukana le shawiri tsi ndilo. Ba hata mbe na mbuzi, ifungwa pvo Kalaweni itsodjo rubwa itawe. Izo ndizo rakandza rimonisheni. Ngamfikiria ukana ngarudjo henda na ukata ye matrangazo yahatru harumwa muda utso mshashi yapvo. Sha rika handza rimonisheni ya ukaya ye hawa yashelewa harumwa ezindo zaho mdji wa ezi kaitsi nyangu. Holiho ndo mgombeyano wahe maraiya ndo waona ye la mairie ya Moroni. La mairie ya Moroni, haina usiku wa hasha, wagombeyanao ndaono wandru wanu. Izo randzo rambe. Ele shawiri hindri. Ele shawiri hindri. Haina mndru ngena le djawabu adjo utowa. Le shawiri ndo ukana, le wabuliwa wakaze, maudu wadungwa. Au le shawiri hindri. Zinu ndizo raka handza rimonisheni. Inu nde hawa yashelewa harumwa wo mdji wa ezi. Wandru wakauhuza harumwa ezindo, wakaukaza ezindru zahao pvo mabareni, ngamonao eheli wahima, wapvatsa ye mihono. Yo tsi nyangu, eka mdru adjuha pvo tasi, haungulwa le sutu. Yo tsi nyangu, eka mdru adjuha pvo tasi, hahundrwa trinwa kufuli ho mahalani yafanyao hazi. Yo tsi nyangu, eka leo ngofanyo hazi ndawe na mdru, ngodjuho pvo tasi, hambwa ukana ndzo hazini, le djiyo hambwa ukaenda zaho. Almuradi, le shawiri tsi nda linu, ngarudjo ukana le shawiri, nge ladhimu yo wana wanu wahundre pvahanu we hantsi wapvadjo udjibu emahutadjio ya mdru ufanyo hazi ya biashara. Sha eka leo, wana wanu wambwa na mwende pvo Kalaweni, pvahanu ikao hata mwavuli kautsi, hata mbe na mbuzi yefungwa yapvo itsodjo rubwa itawe. Izo ndizo ridjo hamba, ngaridjo henda na utia talik ematrangazo yahatru, rimwambieni ya ukana Volovolo yangala, wandru wakaufanya hazi hunu wambwa na mrohe, karitsudjuwa eka le djiyo ilo, ngapvadjo parihani ha solution. Sha ndo ukana isho riparao sisi nde amani iredjeyi baina yaho wandru wahuzao Volovolo ne la mairie ya Moroni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.